Turabaramukije amahoro y'Imana, nshuti bagenzi muriko muradukurikirana. Bifuriza igitondo ciza ku bavyutse, abariko baja mu mirimo. Twifurize n'ijoro ryiza abaruhutse, kuko bivanye n'umwe wese aho aherereye. No munsi rero tuje muri kino gitondo kugira ngo tubashimire. Twarabonye vy'ukuri muri abantu bacu, turi abantu banyu. Ibikorwa turiko turakora twatanguye mengo bamwe bavuga ngo turataye umwanya, bamwe bavuga ko tutazi ivyo turimwo, ariko kugera uno munsi turabona ko by'ukuri dufise abantu umutima bariko barakunda ibikorwa vyacu. Twatanguye mu bihe bitari vyoroshe, ariko uno munsi mu gihe c'imisi, ikiringo c'imisi 20 gusa, tumaze kurenza 1000 n'abandi badukurikirana. Bisigura ko ibikorwa vyacu ko muravyitaho, tugenda tubona mudutera intege, tugenda tubona ukuntu mugenda mudushigikira mu mpanuro. Ivyo vy'ukuri bigaragaza ko turi abantu banyu, muri abantu bacu. Hamwe n'ivyo rero, ico tubasaba, turanabashimiye cane, turabashimiye ukuntu mwatwitwararitse, ukuntu mwagiye muba mu vyacu. Ndetse dusabe n'abandi bose abatagira ico bakora, simbire ku rubuga rwa Vision Talk Media, bagire s'abonner kugira ngo baze barakurikirana ibiganiro vyacu. Tuzozana abigisha batandukanye aho tuzo twiga ku bijanye n'ubuzima bw'igihugu, ndetse tukazana abafise uburambe kugira ngo batwigishe, tukazana abafise inyigisho zikomeye kugira ngo bagire ico bigishije abenegihugu. Ivyo vyose n'ibikorwa biri mu ihangiro ryacu, nk'uko tumaze kubikora mu mavideo. Abatarayaraba, musimbire kuri Vision Talk Media kugira ngo muyarabe hamwe. Rero intego yacu nyamukuru y'uno munsi, twari tuje kugira ngo tubashimire. By'ukuri twarabonye ko muriko muratwitwararika. Twatanguye bigoye, aho twatanguye nivyo nta bikoresho twari dufise, ariko uno munsi ko turisununura bivanye n'ukuntu mugenda mudushigikira, ko turatera intambwe, ndetse ukuntu mugenda muduhanura. Impanuro zanyu nazo ni ingirakamaro, ziriko ziradufasha kugira ngo tugere aho tugeze uno munsi, nuko hari ico muriko muradufasha. Rero turabashimiye cyane vy'imvamutima. Shikara kugira ngo mugende mudukurikirana, abatabizi mubamenyeshe inkuru zacu, kugira ngo dukore ibintu vyiza, twigisha bene gihugu, kugira ngo tugende twigishanya twese, natwe twige. Nuko tubashimire cyane. Ico tubasaba gukanda kuri s'abonner, mukagira partage, kugira ngo inkuru zacu zige, ibikorwa vyacu bigende bikwiragira hose, kugira ngo twigishanye bigende neza. Nuko rero mugire amahoro, mugire umugisha. Vision Talk Media irabakunda, muri abantu bacu, natwe turi abantu banyu. Mwarahezagiwe cyane.